saikorali rimeithuida ithumli kasā Akhava Varivara chili kachungkha ningshiya, saklāk kahaiya atamna. Kala kakhaneli DVD wui director kala screen team bingli ningshi kachungkha mida lei ho. Iwui ming Themreiso Shaiza, arui arui Phungyo Baptist Church wui youth chairman sāda leida leiya. Arui atam chitharan ithum kashinakha Ephesians chapter 5 verses 15 and 16, Ephesians nao 5wui 15 eina 16li hithāda hāngngaida leiya. Chieina nathumna kathāda ringda leikhala da ngasharlu. Mangkhama mibing mathāla thangkhamei mibing thāda okthuilu. Chāda samkaphang atam chi mathāda singkhuilu, kaji hi makaphā atamna. Be faithful kaji hina title sālaga ithum shimeikha yangngarumkhavai sāsa. Ithumna theisera, okathui hi reisanglāk kahaiya thot hili ringda leiya. Reisanglāk kahaiya thot hili faithful masāngarokla ringda khaleiya shimkhur preiakha lapaiya, ngasotnao alungli lapaiya, kachungkha leida khalei, shokda khalei khararchan kachungkha shāngarok ho. Kha aja na i Vareshinao sāda, Varivarali khuisang kahaiya miphava sāda, Varivarali faithful sālaga ringda leikha kathāli do kajila machukngasakngaiya. Varivarawui mangāli Sunday ngathorva faithful sālāk kajina ho. Kha namang imang khangathuma kaling pamkahai tharan Varivarali faithful masāli do kaji hi remind sāngai, question ngahānngasakngai, kachichāwui alungli i zangzangda. Faithful kasāwui alungli sokhami leiya. Faithful kasāwui alung chili thangkhamei lei ho. Kala faithful kasāwui alung chili Varivarawui ngahānkhangai leiya kajila ithum shitkasanga khangarumbingli akhashi hāngchiphunluishitngaiya. Ithumwui mirin hi shilāka, saikorana thei. Aja na i hi awon thāda yangngailāk eina, maholāk eina khawonmana. Akhama kaho chiva awon chi padaomara. Ya. Ithumli Varivarana mirinla atamla mihaira. Kha na ina kathāda shichinda lei do kajina khamatai ho. Na i Varivarana mikahai atam chi khipāwui vang shichinlākli do, kathāda maintain sālākli do kajila akhashi ithumli, ithum saikorali ngahānluishitngaiya. Hithāda Shepshiwui lairikli kahāng thāda, "The moment you are born, you start dying" da. Na i pharāda thangwon chi kathi kaho chi ngahomphok kahaina kaji hi phaningungngasakngai. Mirin chi chiyākha saka, mirin chi chiyākha fragile sāi kajila phaningungngasakngai. Shilāka kaji hi ithumli phaningkhuingasakluishitda lei. Hili ithumna phaningungkapai khavānava, Varivarana atamla mirinla mikahaina. Shāngkhamei mipā china, pheisā singkhameiya mipā china atam chungmeida malokhuipaimana ho. Ya. Themlāk kahaiya scientist bing chinala ithumwui second minute hi invent kathar masāluipaimana, invent masāluipaimana ho. Na inala, ai, aramwui vang, akhamwui vang da atam hi mahaisāpaimana. Arui kala aja kaji hi sakmeithui kajiya Varivarawui gift akha ho. Varivarana mi saklāk eina mikahaiya atam zimiksho hi Varewui vang ithum shichinlāksa, kala Varivarawui vang ithum ot sālāksa kaji hi phaningungngasakngaiya. Ithumna tolop shokhai tharan, na iwui salary shok atam tharan, 10% hi Varivarawuina da ithum Varivarali khuirāya. Varivarana ithumli leishilāk eina thangkhali 24 hours miya. 24 hour mikahai, 24 hours mikahai alung hili, na inala atam hi tithe sāda, tithe sāda, 10% tithe sāda Varivaralina, atam hi nawui kho da Varivarali chigatluipai kho. Shingapi phaningungngasakngai. Ithumwui salary, ithumwui pheisā mang china, hansharai mang china tithe maningmana. Kha atam hila tithe akha sāda Varivarali chigatpai kho kaji phaningungngasakngai. Ithum atam akhaliva youth wui exec sāda leilagava, church wui staff sāda leilaga, Sunday school li zangda leilaga, matheimana choir sāda leilagava, manglārin thukchithāya. Yang manglārin thukchithā kho. Kha ithumwui church li public wui platform masangkaphang atam tharan, church eina shokhai tharan, youth wui exec eina shokhai tharan, sāpaihaowa, mangpaihaowa thāda faithful masāla ringkahaiya khanuithot kala mi kachungkha ringlākda leiya, zanglākda leiya. Chikathā Vareshi mang ngasāsa. Church li public platform samphangsālapai, masamphangsālapai, china matter maningmana. Kha faithful kasā kajiva, na eina Varivara mang, i eina Varivara mangna theiki kaji kho. Faithful sālāk kahaiya Vareshi avang sāsa kaji hi phaningungngasakngai. Khanaowa sāda, yang, what are known for Christians? Ithumna Pepsi jiakha, o soft drink mangkapaiya atheirana da theipai. Fossils jiakha o pungna da theipai. Kha chi ina i Vareli khuisangkahaiya mi sāda, khanuithot sāda, Vareshi jiakha nawui chānhan nahānli mibingna kathāda yangrāda lei do? Yang, na ili non-believers bing china kathāda yangkhuida lei? Thāda Vareshi kaji hiva, ai, faithful masālala khikha mathāmana. Vareshi kaji hiva mangpaiya, shaipaiya da shānkhuilaga, Vareshi kaji hiva ngateilāk ko, Vareli zanglaga ringkahaiya mipā hiva, faithful sālāk eina zatda khalei mipā hiva, awui tui matui, chānhan nahān saikora ngateilāk haoda kaji hi na iwui eina theingasaklāksa. Faithful sālāk kahaiya khanuithot avava, kala mipā ava ngasāsa, shitkasang khangaruma mipā ava ngasāsa kaji hi akhashi hāngchiphunngaiya. Hānghai thāda, na i church li kala platform makhalei atam tharan, nana church li platform leilaga, leida leilaga Jishu Khristali chase kasā thākhamei eina, Jishu Khristali wui vang, Jishu Khristali khanghom thākhamei eina, Jishu Khristawui vang malung chānglāk eina otram khangatha thākhamei eina, na church eina shokhai tharan, nawui title kaji hi youth chairman na, youth secretary na, youth executive na da chiwui title shimānkahai tharan, chi maleilui, chi atam tharan, na Jishu Khristali na khareli khanghom thāda, Jishu Khristali chase kasā thāda sāchinglala, na sāchingsa, faithful sālāk kahaiya shitkasanga mipā ava ngasāsa, kala Varena sokhami atam sāranu kaji hi yukshilāk kahaiya devotion na. Thank you.